Gardop Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Dolamara ahithialong kulat humni angton pen mechupide. Lakhain kora trok darbagori MSC constituency ki parlo dolamara ahithi mate main town along baika silam akulat lapen galamhala kulat ahem humni mechupide lo. Bangso akulat kopi koson pentong mege choni thangta chini pon pelang pusi kulat ahem phu prodip phangcho lapen agostin terang atum pen pherang kya theng nangche thandun. Kulat ahem phuranga che thandun atengke tangka lakke thom soselo kana hokpon lapen bike humpli meke cho lapen lapu galamala kulat anat pen tangka lapen hormu tangrum pet pen lak trok sose chet an na hokpon lopusi ningdok pen nang che thandun lo lasi nili bang so kulat ki bipensi nehem nere chelana ilo sitame non ke nikulat mecho det lo lasi nili non ke kereng je aphan sungpik lo lasi ning ka che thenai local MSC mate karbe anglong autonomous council education em richard tok bilapen local MLA mate DOS speaker Dr Numol Momin lapen anparta karbe anglong autonomous council CEM Dr Tuliram ronghang atum aphan non kulat kachubi thuji aphan nangrab dun vek thapusi prodip phangcho bike garage ahem phulapen agostin terang galamal akulat ahem phuatum pe juni Peduponlo. Kajironga pen risaningti Karbi Anglong News. Ni ke theng long le tame bank si phun kri 9:30 lom sin phun kri lang dukan mi chodet pu chewang lo avidel lo akono hoke pasoi la poisa njelo dak chuning ri ke lo ben lo yod ni phanta nang rabdun tha an tang kadam juilo pon avidel lo nang rabdun tha bang ta बाइक के हम थमती नहीं में चलो हम पत्थर में दुकान में हम नहीं ऐसी किसी के गेलामार दुकान लो इसी के बाइक के दुकान लो थोड़ी फंक्चू अंकल अंकल Fulani APHLC aro atum pen pherang kya mai kang nipon lakha khrohini Fulani constituency along kedamtang ni phai thongkep arni loring thepi congress asai hem along APHLC asong pen bang trokep Kaching bedun pugi ahok alam kali pusi APHLC Fulani constituency mai phu Dhoniram ti mung pen ningjepon lase congress asong atum pen non ki wangji arni pen ki lapuson lam chobai alam pachetak pon pe det nangji pusi Dhoniram ti mung ahin pen choningri pedupon lo tangte pherang kya mai long kaningjepon alam thile arjuponik sinang Fulani pen oronik tikathar Karbi Anglong News dak Fulani constituency kedamtang tarik thongkep Arni lalu yang tipi along Kongres atum hardak meeting dulu labang so me along keong dung EPSLC penta labang so Kongres party along cepa ogdun na kusi media long taklang lo alapen ke inara Kongres akorti tum talason si jipulo alapen ke nili tum kethek dam long ateng pulo dang te ladak bangke kemang gudam ji masih alam awe lapen ke non PSLC Karbi Anglong lapen NCHIL lapen kato awe tu manta laso bangke manghu heda dangi mapusi nili lima hadap ipoloma bolong te kedamtang MEC election ladak Kongres party pen ke dorsing signal no lapen hala independent bangke dak kenele bolong general secretary thong teron matang te Rup Singh Terong lapen ke pinaan Kongres along ninggang samsi tuma bangke dorsing singnar along dolo lapen ninggang samsi tuma bangke hala ko pine Rup Singh singnar Rup Singh Terong along si independent along bangsi cepa ogdun lo lapen ke nono bangke ani si ke thek long nam mohora teng kulutang te ladake hala Rup Singh Terong along election apor ke kroya tum bangsi ladak bangke non ani si tarik thok ke bani bangke Kongres along cepa ogdun lapen ke ladake EPSLC atum bangke annut nat pasitame litum hekdunong li lapen ke nelitum sitame arni sini aprang pen Kongres atum meeting doji ku nilitum arjulong lapen APS10 sitame labak so bangke khobor chipulong so tek bensi APS10 ben sitame EPSLC ke kroya atum bangke hek konong li manang te nang dunde la henlo kato be phanta nilitum clark dagalam ke thanji pu bangke la kato be APSLC ke kroya tum lapen kato be Karbi Anglong lapen NCHIL la ra pan sitame
isi Huluni constituency presiden lapen itu APSLC ladak constituency committee ahin tena bangke lar takalam the ke pachini kang tungalam bangke lakan lo Karbi Anglong Dormouse Council mati Team Karbi Anglong pen kedamtang matijong ni phai ECR ni Socheng constituency along Unity Victory and Prosperity Rally amai ke padopon aputha BJP Socheng Mondol Committee pen pherang ke amai phaponsi akero pipajerpon Hamren pen Birson Ronghang Karbi Anglong News Tumi tarik si matiyong ni phai ECR ni bangle tum Socheng angka Karbi Anglong Dormouse Council pen kedengpon labangso Unity Prosperity Rally labangso along litum mesen pen pichun ponong Masa Fransi bang kenili dumahin pen kaciro kang tung mangalalo. Socheng angkang nola bang so apor hutira bang ke sokodo cinghan pikan. Ka cinghan pik apor hutita me Karbi Anglong tim Karbi Anglong la bang so program ke dengpon. Tim Karbi Anglong tu abitung ben dake bang eralong. Dum Socheng angkang ta anso sending karong pen. Alang tum son surya kam do pen na tum cipikok pen si tum inang sitong dun. Abang ke alang tum hantum coro kang tung. Athe nyang tum ta aprang record pen na tum pelang pangbar na tum cini ta hai. Socheng along la sona rili ki bikel tumi hello tum highest body lo. Lapen kasi tong ke ongai tumi hello 7,000 abat suri soksi abat amuluk tumi cetong lo aprang ben talason gabe pin lang pen mo ke bang jilangar ni ta anso sesi bat po so ceng along bangke pulotang tela bangke iltum non hedjong iltum hanang kar japi so ceng MSC sar het sing rong thar alang li alom sobet apor sita merang li dode sang se pen ke klem ki mep sen ke theklong joini si so ceng arat anso cetulo lapen thuk tim kar biang long akeja Dr. Tuliram long hangsar alang li akeja ke mesen theklong si dum tumi ana muluk cetong long lo alang litum la anang sitong dun wai fit tani litum thangna ta pibajer mobe sita Karbi Anglong farman Karbi akhai farman ke klem mesen pu theklong silang tum anang cetong dun apot ke nil tum alang tum han churolo la so pen thua bang ke lalo tim Karbi Anglong ke ja tum MEC EM chairman pen chenglok la dak the giding pen tum BJP district committee pen ke ja tum an tum nang cetong dun sita apor pen ang litum aphan ki choki jun kapejer ki tong thekhe ta du kokta hai la selang litum aphan ta ni tum hin pen tong thekhe por bani tum la kachari lang posalang tum han dia chu hanglo se ke bang jilangar ni tum han anso se ke claim ke dam ko bidi sorina pitri pan chu alang tum man chuning lilo Donghap Jersong RPS pen Nithoma Pharma National Institute for Rubber Training ke pamanpon Rubber mate devak asai ke claim ke dam pen tami hemtu nisi aphan akera pipon un lason si Karbi Anglong pen tami rubber katiki penangan kachi hung thek pon long si Karbi Anglong pen katiki rubber angtan penangan pipon long lu Lason si wo thonga jia hithi pen kahelo kilometer troksi so se kahelo inglong arlok donghap ahavar ke do akarbi arata tum rabar mati devak katiki anathu paprang ponlu lason si anso se rabar mati devak katiki paprang pon thunang jilangpu kamatha pen donghap jersong RPS pen pator pipon si phaikuni achik loni phain kora circuit pen Matijong ni phai ECR ni an Nithoma Pharma National Institute for Rubber Training mate rubber ke vak asiki piponsi rubber ke vak asiki ke emdon abang phubang hini atom aphan matijong achiklo ni phai EC mate ki jotsiara ni certificate pipajer ponlu labang so amai ke paman pon along jersong RPS mephu babor terang maichari pon halapu manpeng alohi Gopal Hasanta pen mayalong rubber arong ke e lapen kalana anparta aphik ke vak alam thanpajer mi pon National Institute for Rubber Training Certificate ki pike pajer pon along manpeng alohi Gopal Hasanta donghap jersong RPS abidi sir longsing tok bipen chenglo rubber katiki arata tum chetong don si ing samjen pen si mai pachun ponlo Phuloni pen oroning ki kathar Karbi Anglong News Kangthilang so thongnokbe Eco Park artaning kanisi kechok pon Nomati constituency ke parlo Kangthilang so alang sun lake Karbi Anglong chotkali North East angkangta nongnam ka che thangklong alang sun lo bangso alang sun along ang tan pen ke wang kijui kelang atum pusitami kai ke ama chimit me si thek ponlong kijui kelang adim kadure ason thek ponlong si kedam tanganing kan mati jong ni phai ECR ni Karbi Anglong Dormouse Council abarim EM asok teron pen Kangthilang so alang sun adung het along kedo amina along le chiri kep so se along kijui kelang adim mate thongnok be Eco Park pu ingpu ponlu bangso thongnok be Eco Park ingpu pon det pen mati jong ni phai si suri hini rain korage thom arni ningkan isi ke chok talon ponsi ahim ke dok mate kek sitami Karbi Anglong Dormouse Council EM abarim asok teron pen ingthan ponsi Kangthilang so thongnok be Eco Park ningkan isi ke chok talon ponlu bangso Kangthilang so thongnok be Eco Park along kijoi kelang atum jaseme kelang mi amir biri mate garden langkewek atilok Karbi hemta mandula pen hem thengsong pen anparta langme sensen Karbi traditional alier alon bangso thongnok be Eco Park along thekpon longji